Halo, jumpa lagi ya. Kali ini saya akan mempraktekkan tutorial cara pemasangan untuk kabel set klakson ya. Yang ini tipenya premium. Beda dengan yang standar karena yang tipe premium nih kabelnya jauh lebih besar-besar dan ada pembungkus kabelnya. Nah, sebenarnya pemasangannya sangat mudah. Kalau untuk outputnya langsung kita pasangkan di klaksonnya aja ya, seperti ini. Yang satunya seperti ini. Jadi outputnya double atau dua. Nah, yang sering jadi masalah adalah di bawah relay ini, kabel 3 ini. Sebenarnya mudah. Untuk yang dua ini, merah dan hitam, ada ringnya. Ini untuk di tegangan aki. Merah kita pasang di tegangan aki positif. Yang hitam kita pasang di tegangan aki negatif. Oke. Nah, tegangan ini sudah kita pasangkan. Tapi dia tidak akan berbunyi kalau tidak ada tegangan input di sini. Tegangan input ini masuk di mana? Kalau Anda melepas klakson lama Anda, di situ pasti ada plus, ada minus. Ya kan? Kita anggap contoh. Ini klakson lama Anda. Otomatis Anda mau ganti ini. Cuman satu ya biasanya ya. Anda ganti. Nah, di situ kan ada kabel yang bekasnya nempel di klakson lama Anda. Ambil salah satunya, ini atau ini, untuk dipasangkan di sini. Paham ya? Jadi ya, klakson lama Anda dicabut, pasti ada kabelnya. Kabelnya salah satu Anda pasangkan di input. Oke, seperti ini. Saya pasangkan lagi ya. Nah, tegangan input ini, klakson ini tidak akan berfungsi atau bunyi kalau tidak ada tegangan positif di kabel ini. Kita ambil contoh, tegangan ini ada tegangan positifnya. Oke, kita tes ya. Nah, jadi kesimpulannya, ini klakson tidak akan berfungsi kalau tidak ada tegangan positifnya. Kalau dia tidak berbunyi, bisa jadi tadi yang soket inputnya itu kan ada dua, yang Anda sudah cabut tadi ya. Ini klakson lama Anda. Di sini kan ada dua. Coba aja salah satunya. Saya kan tadi bilang coba salah satunya. Kalau tidak berbunyi, berarti dia mendapatkan tegangan negatif. Coba dipasang di kabel satunya. Oke, paham? Nah, permasalahannya adalah kadang ada konsumen yang bertanya, ini sudah saya pasang, begitu saya pasang di soketnya, kenapa klaksonnya berbunyi terus? Itu bisa dinyatakan kalau switch Anda sedang bermasalah. Switch klakson Anda sedang bermasalah. Karena tidak mungkin switch itu bisa menyala terus tanpa dipencet. Jadi wajibnya kan dipencet baru dia ada tegangan yang lewat. Oke ya. Jadi saya bisa pastikan kalau seperti ini ada tegangan positif, dia pasti akan nyala. Oke. Paham ya? Jadi ya, mohon kepada konsumen juga kalau tidak bisa cara pasangnya, disarankan pasangnya memanggil jasa tukang pasang. Dan tidak disarankan kalau Anda mungkin mau beli, saya ribet pasangnya, saya nggak bisa pasangnya, saya langsung beli di toko variasi aja. Oh silakan. Tapi jangan lupa pembelian di toko online itu harganya jauh lebih murah. Anda beli di online klakson, Anda beli ini, habis itu panggil jasa tukang, nilainya masih jauh di bawah. Kita ambil contoh, Anda beli barang ini di toko, masih nambah kabel set klakson, masih nambah biaya jasa tukang pasang. Nilainya pasti toko akan membuat setinggi-tingginya ya. Tapi kalau beli di online, Anda juga sudah bisa melihat, wah, pelapak lain jualnya lebih murah. Anda juga bisa langsung ke sana. Anda cari yang termurah. Jadi biaya tukang pasangnya Anda juga bisa panggil. Di OLX banyak kok. Anda masukkan jasa
tukang pasang variasi. Bisa dipanggil ke rumah. Biayanya nggak gede, pasang klakson 50-100. Anda coba adu, beli klakson, beli kabel set, sama biaya pasang yang di toko itu diadu dengan Anda beli di online yang lengkap seperti ini sama panggil jasa tukang. Hitungannya pasti lebih di bawahnya. Ya, oke. Sekian itu dulu yang bisa saya jelaskan kepada konsumen semua untuk cara pasang dan tutorial pemasangan kabel set klakson untuk tipe yang premium. Terima kasih.